Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ май вӑрҫӑ паттӑрӗсене 75-шер пин тенкӗ парса хавхалантарма йышӑннӑ. Чӑваш Енре паян 500 ытла ветеран пурӑнать. Республикӑра ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ҫулсерен вӑрҫа хутшӑннисене, ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнисене чыслаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кашни ҫулах ҫак кун тӗлне пӗр хутчен тӗрев укҫи параҫҫӗ. Ку таранччен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем вуншар, тыл ӗҫченӗсем пилӗкшер пин тенкӗ илнӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин палӑртнипе кӑҫал ку пулӑшу палӑрмаллах ӳсӗ. Тӑхланлӑ ҫумӑр айӗнче пулнисене 75 пин тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Вӗсен речӗ ҫулсерен сайралса пырать. Паян 500 ытла ветеран ҫитӗнекен ӑрӑва вӑрҫӑ хаярлӑхӗ пирки каласа пама пултарать. Тылра ырми-канми тӑрӑшнисем республикӑра 9,5 ытла шутланаҫҫӗ. Вӗсене те аякра хӑвармӗҫ, аллӑшар пин тенкӗ парӗҫ.